Tá pectorí crocht amsan seo ar a glár, agus tá me gira go néistal tusa go grín, agus me a rá cholle ocail. Agus brana, bhfuil tusan an aibrúmach, cén uim atá le clúistáil a cholle cheán acab seo. Pan go bheice, tusa muid suasan seo. Tá rud hín grú tice, deir muid bua. Abara? Bua. Cé seo? Úan. Ríist? Úan. Cén dá tá ar a chud grúige? Tá chud grúige? Rúa. Rúa. Coil said teagáil? Suas. Abara? Suas. Cé tá le feiceáil an seo? Cúan. Abara? Cúan. Chaha seo isteach sa tinne? Gúal. Gúal. Ceann amháin eile? Scúib. Scúib. Nis. Cén uim a chúla tú? Mathú chúla tú? Úa. A cholle cheann acab sin. Úa. Aintach. Nis, meas tú scríf mu diad. Angad as muid le. Bua. B-b-b. Bua. B. Úa. Sfeiceal muid úa in sin. Chéad cheann eile. Úan. Úan. Muid a tosaí leis an úa in sin. Úa. Úan. Nis, cé fi seo? Rúa. Rúa. So that's in agus úa. Tuach me líne faoi sin. Cé tuach muid bhín seo? Suas. Suas. Ha bhaic muid. Úa. Tá úa bhálach an sin. Cé chead eile? Cúan. Cúan. Úa. Cúan. Gúal. Gúal. G. Úa. Ul. Agus scúab. Scúab. Tá sin deacair. Cé go tús? Sc. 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 Úa. Agus go deire? Scúab. B. Ítach. Nis tá siad ar fád le tí machchain, I léithe mu diadan is sin éintí. Bhfuil tú ré, tá sú mu ag tú sa ríist. Bua. Bua. Úan. Úan. Rúa. Rúa. Úas. Suas. Anseo. Úan. Cúan. G. Úal. Gúal. Agus. Sk. Úab. Scúab. Ítach. Daire lín.